materi kali ini kita akan bahas mengenai teknologi dan instrumen yang digunakan dalam bidang kelautan. Ada dua tipe observasi yang dapat kita lakukan. Yang pertama adalah dengan tidak langsung menggunakan satelit, kemudian dengan pengukuran langsung di lapangan. Pengukuran dengan satelit ini memiliki kelebihan dan juga kekurangan. Dalam hal coverage area, untuk satelit dapat mengcover area atau dapat merekam data dengan area yang lebih luas, dan parameternya dapat kita pilih untuk parameter tertentu sesuai dengan kebutuhan kita. Untuk temporal coverage-nya dia real time, kemudian dapat mengcover data yang panjang. Sedangkan pada pengukuran in situ, yaitu langsung di lapangan, maka secara spasial dan juga temporal datanya bisa tidak homogen. Jadi pada saat sampling kita bisa mendapatkan berbagai atau beberapa parameter oceanografi. Namun sayangnya dengan pengukuran langsung di lapangan ini tidak dapat digunakan untuk pengamatan untuk waktu yang relatif lebih panjang. Ini adalah pengukuran untuk parameter oceanografi yang terintegrasi. Jadi di sini ada beberapa parameter baik yang terpasang di kapal, kemudian dia terintegrasi dengan instrumen yang ada di udara. Di sini ada satelit, kemudian ada alat-alat yang kita juga pasang di pengamatan pesisir, misalnya di stasiun monitoringnya, dan semua instrumen tadi terintegrasi menjadi Integrated Marine Observation System yang kemudian dapat kita manfaatkan keseluruhan datanya pada website atau portal data yang sudah disediakan. Ini contoh adalah Millie Cratchers University ya. Jadi ada data akses untuk perolehan data-data satelit maupun pengukuran hasil kapal riset. When we investigate land cover using the instruments aboard Landsat satellites, we collect sets of data for different wavelengths. Some are in the infrared, and others correspond to blue, green, and red visible light. We can combine any three of the images to create different depictions of Earth's surface. What you're seeing now is a Landsat image of Florida, made with data from the blue, green, and red visible wavelengths. We call this a natural color image because it looks approximately like what we would see with our naked eye if we flew far above Florida. But we could choose data from other wavelengths and map them to blue, green, and red colors to highlight different features of the land surface. With this particular depiction of the multispectral data, for example, we can see much greater contrast between trees and shrubs and sawgrass marsh than was apparent in the natural color image. We call certain combinations of wavelengths false color images because they do not replicate what we see with the naked eye. Yet they allow us to create images where we can highlight or enhance different surface features. The following depiction approximates the type of image that you can get from color infrared film. It turns out that vegetation, growing active vegetation, reflects a lot of light in the near infrared, and so areas with healthy growing vegetation jump out as red in these images. You can easily distinguish the healthy agriculture more clearly than you can in the true color image. Here you can look at the three different depictions of the multispectral data we used to create these images. And you can see how the surface cover appears different with some features enhanced in the different depictions.
Nah, ini contoh dari kapal riset milik NOAA. Di sini memiliki instrumen-instrumen dan beberapa sensor. Kemudian kapal ini melintas di beberapa perairan dunia untuk meningkatkan pemahaman kita tentang kelautan dan juga sistem iklim. Dan ini instrumen-instrumen yang terpasang atau yang kita gunakan ketika kita mengikuti kapal riset. Jadi kapal ini dilengkapi ada Doppler radar, kemudian ada rosette water sampler, kemudian ada acoustic Doppler current profiler, ada rosette water sampler yang juga terkoneksi dengan beberapa parameter atau instrumen lain ya. Di sini terlihat, silakan kita amati ada peralatan apa saja yang dibawa oleh kapal riset ini. Kemudian kapal milik Jepang, di sini ada website dari institut di Jepang, Japan Agency for Marine Earth Science and Technology atau JAMSTEC. Mereka secara kontinu melakukan survei-survei kelautan di beberapa perairan. Kemudian datanya ini mereka kumpulkan menjadi database yang terkumpul di websitenya, dan ini kita bisa akses ya, dengan tentunya prosedur yang harus kita isikan terlebih dahulu. Biasanya ada formulir atau semacam diminta untuk melengkapi data-data. Nah, di Prodi Ilmu Kelautan juga nanti akan belajar mengenai instrumen satelit ya, remote sensing technology. Remote sensing ini adalah suatu teknik untuk mendapatkan data tanpa melakukan kontak dengan objeknya ya. Jadi di sini menyediakan beberapa data untuk beberapa kebutuhan, misalnya di sini untuk pengamatan iklim, kemudian offshore industry, pengamatan El Nino La Nina, kemudian ada ship routing, ada juga marine mammals habitat research ya, kemudian untuk pengamatan coral reef, dan juga untuk pengelolaan perikanan. Bagaimana cara kerjanya? Walaupun nanti akan ada mata kuliah khusus mengenai teknologi ini, namun secara simpel di sini teknologi remote sensing adalah memanfaatkan radiasi gelombang elektromagnetik dalam merekam data-data atau targetnya. Kemudian data tersebut ini direkam oleh sensor. Sensor ini akan mengirimkan kepada receiver di bumi ya, receiver satelit, kemudian kita analisis sehingga dapat kita manfaatkan. Hello and welcome to Space here from the decks of the Plymouth Quest research vessel. We're in the English Channel today, seeing how satellites are being used together with measurements from the sea surface in order to better understand our oceans. But first, let's have a look at some other news from the universe this month. The Curiosity rover has found evidence that salty water forms in the soil of Mars at night. However, the planet is still considered far too hostile for life to exist there now. Rosetta scientists say Philae found no evidence of a magnetic field on Comet 67P, a result which rules out one of the leading theories into planet formation. American space firm ULA has unveiled plans for its new Vulcan rocket. It will use American-built engines rather than the Russian ones used on previous launches. To our main story now. And the oceans cover 70% of the Earth's surface, but how much do we really know about them? Plymouth, one of England's historic port cities, a place from which sailors, soldiers and scientists have set off to sea for centuries. Today is no different as a team from Plymouth Marine Laboratory head to their regular monitoring station in the English Channel.
Today we're going out, we're going to collect the water samples, use some of our electronic sensors and really test the ecosystem, measure the water column and see what's going on at the station. Among those on board is Spanish scientist Victor Martinez Vicente, a specialist in combining data from satellites in space with data from the sea surface. Where we collect water samples from a particular depth and we transfer them into these sample bottles that we take to the lab. These samples are precious to oceanographers as they give crucial real-life information and then build up a bigger picture of how our oceans are evolving. It's a joined-up approach, so we use the in-situ sampling to get a true idea of what's going on in the environment, to measure the interactions between all the different parameters, chemical, physical and biological. We then bring them and we can relate them to what the satellite's seeing. Today's samples will be studied for colour, because it's that which tells the researchers about phytoplankton, microscopic algae that are the base of the ocean food chain and produce half the oxygen on planet Earth. Victor's results will then be used to improve the accuracy of satellite data. So in this little vial you get the order of thousands of small cells, phytoplankton, which do photosynthesis, as well as bacteria and other particles as well. And you can detect this using laboratory measurements that count each of the occurring cells in it. And one of the reasons why we're doing this is to match what the satellite sees with what there is in the water. Later this year, this satellite, ESA's Sentinel-3, will join the fleet of Earth observers already in orbit. It's part of Europe's Copernicus program and heralds a new era in ocean observation by offering an uninterrupted flow of data from its speedy polar orbit. When you go across an ocean from North Pole to South Pole with a satellite, it takes 50 minutes, and 50 minutes to complete the circle. Given that it does 14 orbits a day, you have global coverage in practically one day. You'd need almost a year to do that on a boat. Il faudrait peut-être un an pour faire ça en bateau. We've long known that oceans dominate life on our planet and govern our weather and climate. But now, with the eyes of satellites, we can really get a planet-scale view of what is happening. Depuis l'espace, on mesure à distance des paramètres. From space, we measure physical parameters like temperature, salinity. We know how to measure mass by the variation in the gravity field, and we measure the height of the ocean, which includes several phenomena. And we also study color in visible light. Aussi la couleur de l'océan en regardant dans le visible. A lot can be learned from space, but there's always a need to keep checking the data with readings from the open sea. Among the instruments on board the boat is a new device to automatically control glinting sunlight. This is an above-water radiometer. It looks at the ocean color directly as a satellite would, but in this case the measure is taken right above the surface of the water. We measure that so we are able to give a better estimate, a better validation of what the satellite is actually looking at. That one parameter, ocean color, can reveal so much about our planet. In particular, it shows how the living ocean adapts to change. Phytoplankton that I mentioned, they are microscopic, they are dynamic, they are very active. So you can think of them as the ocean analog of the canary in the coal mine. They will respond very, very rapidly to any change. The satellite revolution in oceanography means each parameter can be monitored, mapped, and modeled on a global scale. So researchers can begin to look for trends and signs of interaction between ocean color, sea level, surface height, and temperature. Sea level has been increasing, not everywhere and not uniformly, but overall the trend is an increasing trend. Ocean temperatures have been increasing, surface temperatures, but not so much in the last couple of years. And scientists are again interested in why that is so.
With so much more data now available from many different sources in the sea and in space, we're slowly but surely starting to get the measure of our oceans. We're in a period now where the information we're getting back from the oceans is so significant. We have the satellite remote sensing, we have observatories and in-situ monitoring, we have large autonomous systems out in the ocean all the time. We know far more than we ever have done because of technology, and once we understand that, we can then start looking into the future to see how things might change, how the environment might adapt to a changing environment. Away from the oceans now and to our regular series, The Astronaut Academy. And Thomas Pesquet explains to us how you get fit for space. Contoh-contoh parameter oceanografi yang dihasilkan dari satelit ini misalnya yang sering kita gunakan untuk pengamatan upwelling, untuk pengamatan respon dari perubahan iklim, atau juga untuk pengamatan upwelling yang mempengaruhi daerah penangkapan ikan-ikan pelagis kecil misalnya ya, adalah klorofil A. Jadi klorofil A ini adalah kandungan dari pigmen di fitoplankton sebagai indikator untuk kesuburan perairan. Ini adalah website yang dapat kita manfaatkan ya, Ocean Color website yang dapat kita akses secara gratis untuk data klorofil A. Dan ini adalah contoh visualisasi dari klorofil A. Jadi di sini ada tertera nilainya ya, mulai dari 0 sampai misalnya di angka 3 mg per meter kubik. Semakin berwarna orange atau merah menunjukkan tingkat klorofil A yang lebih tinggi. Kemudian parameter lain yang dapat kita manfaatkan dari instrumen satelit adalah suhu permukaan laut ya. Jadi suhu permukaan laut ini banyak untuk digunakan melihat pertemuan arus atau thermal front. Thermal front juga adalah indikator dari penangkapan ikan. Kemudian adanya perbedaan suhu ini juga menyebabkan massa air atau sirkulasi massa air yang juga menunjukkan tingginya produktivitas. Jadi ini juga menjadi indikator dari penangkapan ikan. Websitenya masih sama di Ocean Color website. Ini juga gratis, dapat kita manfaatkan. Kemudian kita olah, dan lebih lanjutnya di sini diolah contohnya menjadi thermal front. Jadi biasanya ikan-ikan ini menyenangi daerah-daerah dekat dengan thermal front karena dikenal sebagai daerah-daerah yang subur untuk jenis ikan-ikan pelagis. Kemudian parameter lainnya adalah sea surface height anomaly atau SSHA ya, tinggi muka laut. Tinggi muka laut ini juga penting untuk melihat bagaimana dinamika di perairan tersebut. Jadi dari SSH ini bisa melihat oceanic features seperti front, eddies, dan juga convergence. Ya, ini adalah contoh visualisasinya. Dengan data-data SSH dapat terlihat sirkulasi massa air. Juga dapat terlihat adanya eddies. Kita lanjutkan, dan ini contoh-contoh daerah potensial penangkapan ikan hasil dari pengamatan data satelit. Dan di Indonesia ini sudah ada, jadi di websitenya KKP sudah menyediakan peta-peta potensi perikanan, dan juga sudah ada aplikasi namanya Laut Nusantara. Nanti kita akan coba akses untuk melihat bagaimana parameter-parameter tadi sehingga menghasilkan peta daerah potensi perikanan. Dan pada slide ini saya akan mengajak untuk diskusi bagaimana penggunaan satelit remote sensing dan juga sistem informasi geografis dalam perikanan dan juga budidaya berkelanjutan. Mari kita pelajari data-data apa saja yang dibutuhkan dan bagaimana alur kerjanya. Silahkan kalian untuk berdiskusi dulu 15 menit, setelah itu kita akan bahas.